Kali aja dia udah pada taubat. Hah, gini Bang Salim, Bang Samin. Kita tuh nungguin Bang Salim, Bang Samin, kata Pak Ustadz. Kan Bang Salim sama Bang Samin belum datang. Jadi kita gantiin dulu sementara. Nah, sekarang kan udah datang. Ya, enak aja lo. Songong lo, Bang Tuan, nyuruh lo. Apa lo, Met? Hah? Mau bohongin gue lo? Hah? Udah deh, nggak usah bohong. Dan mengajak berpikir gimana untuk mengantisipasi kampung kita supaya terhindar dari bahaya demam berdarah. Wah, hebat. Untuk itu, Pak Lurah, silahkan memberikan himbauan. Terima kasih Pak Sabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar apa kata Pak Sabar, kedatangan saya di sini untuk mengajak para warga, marilah kita sama-sama jaga kebersihan lingkungan kita. Karena sekarang ini banyak sering terjangkit penyakit DBD. Jadi, bapak-bapak dan warga, kalau ada yang punya ide cemerlang atau bagus, silakan. Inyong, Pak Sabar inyong. Pak Lurah inyong. Rungokno ya penduduk-penduduk. Iya, silakan Bu. Oke, iya, dengerin. Mama kan dia usul kie. Gimana nek goleti pawang nyamuk kayak gue? Nyamuk ular pakai pawang. Nyamuk pakai pawang, nggak pakai pawang samin. Ah, enak aja lo, emang boleh gue ular apa, Rim? Tong, gini, boleh kagak entong ngusulan? Oh iya, silakan Tong. Biasanya nih kalau si Entong idenya cemerlang sekali nih, ya Pak ya? Betul Pak Lurah. Ini memang si Entong nih, hebat nih. Tong. Bentar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Entong mau ngaca itu? Pakai cermin. Ye. Gini Pak Lurah, mendingan kita lakuin aja 3M. Apaan tuh 3M tuh? Menguras, menutup, sama mengubur barang bekas. Ya, 3M tadi. Ah, itu Pak Lurah setuju sekali, Tong. Sangat bagus sekali. Biasa Jadi, mulai saat ini, para warga sekarang menjaga lingkungan masing-masing, ya, dari sampah-sampah yang berserakan di halaman rumah kita atau di selokan-selokan. Bukan begitu? Nah. Jangan buang sampah sembarangan. Ya. Jadi, bapak-bapak, karena Entong ini sudah mempunyai ide yang bagus, maka saya akan berikan hadiah sekolah gratis hingga lulus. Red, inyong ora heran nek si Entong ke tambah pinter. Nek ora bantuane sekang cermin ajaib kuwi Mbak Ayune ya. Cermin ajaib. Nah, itu dia. Dari tadi gue juga mikir bagaimana caranya ngedapetin cermin ajaib kayak punyanya Entong. Gimana? Gini Polela, kata si Ipe sih, si Entong ngedapetin cermin ajaib gara-gara dia nolongin nenek-nenek. Nolongin nenek-nenek? Ya, kelamaan. Demak. Kelamaan kalau nolongin orang segala, mending kita langsung rebut aja tuh. Iya, rebut aja, dia tilep. Iya. Jangan dong, ingat kata Pak Ustadz, kita itu harus saling tolong-menolong antar sesama manusia. Demak, ngapain kita tolong-menolong? Kok di situ? Tapi bener loh, mendingan kita orang nolongin wong. Men entuk cermin ajaib kayak si Entong, ya, dengan nolongin wong ya. Terus dapat cermin ajaib, nyaingin Entong. Wow, ya bener Mbak Ayune. Iya juga ya. Ya udah, sekarang kita kudu lomba berbuat baik. Sampai yang baik yang dapet. Yuk, yuk, yuk. Iya. Kayak gue, Mamet, ya. Sip. Min, apa? Kalau dipikir-pikir, ginian mirip lu ya. Enak aja lu, udah muk lu. Yang boleh gigi gua garuk. Waduh, waduh, Min. Waduh, itu calon bini gua ikut-ikutan kerja lagi. Dia pakai nyapu. Ntar kalau kena debu, dia sakit bagaimana? Kan gua yang repot. Mendingan gue yang bantuin aja, Lim. Ah. Lu kalau lu deket-deket Fatime, gua takut lu ikutan disapu. Soalnya susah bedain mana lu sampah. Ngomong sekali lagi lu, gua gedagorin lu. Enak aja. Yang gua samperin dah. Waduh, aduh, Pok. Bubur sumsum dimakan Erwin. Assalamualaikum, Pok. Sini, Pok, biar ayah yang bantuin. Lim-lim, keke. Salim, ketoke. Lu sembarangan banget. Lumayan. Sedap. Nikmat. Mantap. Gimana, Pok? Sini, Pok. Biar aye sapuin itu semuanya. Pokoknya, Pok, dijamin beres. Ah, kagak usah, kagak usah. Oh, yang ada lo ngeribetin doang. Udah pergi, pergi, pergi. Pok, tega banget. Pergi kagak? Iya. Padahal udah aye bawain vacuum cleaner. Warga kita rajin semua. Iya, Be. Warga hebat. Kasih ya, royongnya ya. Ya, Pak RW. Pak, buang sampahnya sembarangan sih. Masih ada aja warga yang masih buang sampah sembarangan. Ngapain sih sampai segini mah? Itu santai aja, bukan pisang. Bolehlah, mau jenap, MSS. Bangetan kalian ya. Mau tahu orang lain pada bersih-bersih, bukan ikutan bersih-bersih. Contoh yang baik. Baju bersih bukan nyampah gitu malah. Lah Pak RW, sekarang mendingan hukum aja biar dihapus. Bener Pak RW. Lu aja bolehlah ngebersihin sampahnya sendiri. Ah, enak-enak. Bolehlah, lu denger sendiri kan omong warga kan? Mereka minta lu bersihin sisa sampah. Kita enggak kok. Bukan aye, Pak Sabar. Nih lo nih, Udin, Ucup, Memet. Ayo mulai. Ya, bersihin lo. Bersihin, bersihin. Iya. Wah. Lagi makanya lo ada tanggung jawab sih. Masa kalah sama yang bersihin sampah di jalanan? Gede badan doang lu, Met. Itu hukumannya. Baru gitu aja udah letoy. Kurang gigi, eh. Ustadz, Mau dikemanain tuh? Cermin ajaib sih, mau dikemanain? Kagak Pak Ustadz, cuman kita pinjem ya enggak? Minjem gak bilang, sama juga nyolong. Tahu nggak? lu? Paham nggak? Iya, cuma bilang Pak Ustadz ya. Gini Pak Ustadz, kita kan nggak bisa bilang kentong, tong lagi sholat. Nanti kalau diganggu batal Pak Ustadz. Iya. Udah bangor-bangor jangan banyak alasan. Sini, cermin, sini. Dengerin nih ya. Pokoknya nih gara-gara ini lu kudu gua hukum. Bersihin tuh WC musola. Sebersih-bersihnya. Sama itu halaman musola juga. Ya, paham lu? Sekarang Pak Ustadz. Ayo cepetan. Iya, udah Pak Ustadz. Assalamualaikum. Pak Ustadz, ada apaan? Tuh si Memet mau nyolong ini cermin lu, untung ada gua jadi ketahuan. Ada Pak Ustadz. Pamit ya, Assalamualaikum. Hah, sial banget sih gue hari ini. Mau nyoba nyolong cerminnya si Entong, tawan sama Pak Ustadz. Iya, ini kan baik. Ada cara lain selain ngerebut itu tuh. Ngerebut. Itu namanya maksa. Daripada dengan cara maksa, mendingan Nanti Siti aja deh yang ngerayu Entang, ya. Rayuan lu tuh kagak bakalan ada efeknya, kentong. Iya, kan jalan lu jelek juga. Waduh. Tumben-tumbenan tuh anak cebong lagi rajin banget bersih-bersih. Lah, kali aja dia udah pada taubat. Hah, gini Bang Salim, Bang Samin. Kita tuh nungguin Bang Salim, Bang Samin, kata Pak Ustadz. Kan Bang Salim sama Bang Samin belum datang. Jadi kita gantiin dulu sementara. Nah, sekarang kan udah datang. Lah, ya enak aja lo. Songong lo yang tua nyuruh lo. Apa lo, Met? Hah? Mau bohongin gue lo? Hah? Udah deh, nggak usah bohong sama gue. Gue tahu lu bangor banget. Lu kan mau ngibulin si Salim sama si Samin, ya nggak? Nih.